Hey everyone! Welcome back to another exciting adventure. Today, we are heading to the picturesque village of Tang Valley in Bumthang, where life is all about simplicity and tradition. Meet Meymey Tshering, a true gem of the community, who not only takes care of Threl Lhakang, but also preserves the ancient watermill tradition. In Bumthang, water is a vital resource for agriculture, and Tang Valley is no exception. The first great spiritual leader, Bumthang Rinpoche, even discovered the holy spring water to guide his followers. To this day, locals continue to rely on this resource for their livelihoods. يعني تويقها تلقوا بيزوم يهدينا يعني تلقوا دي جوبا نمشاوجي يا تندي تلقوا نمباديودا مسانا دومي بكين شاشوني كيلو غاني تشوتي لما سو ماري أما يعني تشوتي توميغا هاجينا توميسن أنا لما تان تجودا ما يجي بحاجة إنه تسونو أنا دي هاجي 나를 봐도 안게 지수 조다 간을 두세 다네 접시에 가도 내가 저게 야니 앞이나 유도디 야파래 말 요리 두에 야니 왜나 개베 달로 켈 하이라 게다 게라게 봐 대박게 됐어 같이 내심도 말했어 가잔나다 미메 위자 아주 위 해지 부달라 The watermill in Tang Valley is a special one, thanks to the miraculous stream channel that was extracted by none other than Bumthang Rinpoche himself. With its rich history and unique traditions, Tang Valley offers a unique glimpse into the past. 신기 담아지 아니 부자디 마블리 많이 대로기 아니 사다갑고 사와지 그치벨로 갈로 잠추 있으라미 그치기로 아니 담아지 나로 밥 내가 게라 리데 아니 사다가 바치 포라데 아니 비종 지랍징 야 이메세 아니 사다니 소면이라 그들이 침좀라 쳔보 레게게 바나 아로토 파야르기에 탄제 꿀꿀메 도사 아로토 파야르기에 탄제 꿀꿀메 도사 파야르기에 탄제 꿀꿀메 도사